Sa mga pangenot na bareta, lampas 400,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na-recover sa operasyon kontra droga sa Camarines Norte. Motorista gadan kan makabanggaan pigmamanehong motorsiklo sa kasabat man na motorsiklo sa Tabaco City. Piling pampublikong eskwelahan sa Albay, benepisyaryo kan hygiene kits kan ako Bicol Party List asin Sunwest Care Foundation. Produksyon ni nabaka sa Catanduanes nanutaran an pagluya. Asin harana ni kasurog sa aldaw nin mga puso, pinanginotan kan PNP Bicol. Maray na hapon, Martes, Pebrero 14, taong 2023. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugmanan mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Lampas 400,000 pesos na kantidad nin pigtutubudang shabu na kumpiskar sa nagpositibong operasyon kontra droga sa Camarines Norte. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Arestado ang 30 anyos sa si alias Nognog kan Purok 7 Barangay Tugos Paracali, Camarines Norte sa ginibong operasyon kontra droga kan otoridad sa Purok 2 Barangay Santa Rosa, Jose Panganiban, Camarines Norte alas 11:55 nin banggi kasuodma Pebrero 13. Susog sa impormasyon, kabali ang suspect sa listahan kan regional level high value target on illegal drugs kan PNP. Total na 65 gramo nin shabu na recover sa posisyon kan suspect na nagkakantidad 442,000 pesos. Nagkaigwa po ang kapulisan ng surveillance and casing na kung saan nagkaigwa po sinda ng test buy and base sa monitoring ninda sa ruini sa mga nagdadara ng shabu sa Jose Panganiban. Ang shabu ay naghahali sa Metro Manila na dinadara ng Jose Panganiban asin Paracali. Sa datos kan Camarines Norte Provincial Police Office, lagpas 10 ng operasyon kontra ilegal na droga, ang matrayumfo nindang pigkondusir ngunya na taon na anas darakulang kantidad. Day po sinda nagpupundo sa kampanya laban sa pinagbabawal na droga. And then ito po ay magsuserve din na warning sa mga taong gusto pang magdara ng illegal na droga digdi sa Camarines Norte na daimi po kamo papayagang makadagdag pa sa problema digdi sa probinsya. Sa presente, nasa kustodiya na kan Jose Panganiban Municipal Police Station si alias Nognog asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Motorista gadan kan makabanggaan pigmamanehong motorsiklo sa kasabat na motorsiklo sa syudad nin Tabaco. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa mga litratong kuha kan Tabaco City PNP, mailing ang pagtaong asistensya kang hipatura maging ang personalize kang LDR Remo sa lugadan ng motorista na naaksidente sa tinampong sakop kang Barangay Salvacion, Tabaco City. Pasado alas 8 ning banggi kan Domingo, Pebrero 12. Binisto ang motorista na si Edison Buen Cardiño, security guard asin residente kang Barangay San Lorenzo kang parehong syudad, na pigdara pa mangkot sa ospital, alagad binawian man sa naning buhay. Sa impormasyon, mantang pigbabaybay ni Cardiño ang lugar kang insidente, naokupar ka ng ibong na linya na naging rason nga ni mabangga ka ni ang kasabat man na motorsiklo. Pagbanggi kaya sir, talagang buwilohon dyan. And minsan, ang cost din talaga is yung mga pedicab drivers na dahil mga reflectorize sir. Kaya masisisay man sir na medyo makaskas. Tapos sa inutan, ayun pala may padjak. Talagang, ano ko to sir, matataraka. Binisto man ang driver kang nakabanggang motorsiklo ni Cardiño na si John Lester sa Pico Roysa, asin ang backride kay ni na si Jean Villadolid na maswerteng nakasalbar sa insidente. Magluway-luway na po kitang maray. O naman po sigurong problema kung magluway-luway. Ang importante po ay makaabot kita sa harong o sa opisina na safe. Magluway-luway lang po kita.
Aminado man ang hipatura, nabako na bago sa inda ang mga siring na aksidente, partikularmente sa pinangyarihan kang nasabing aksidente. Kaya pa nga po ni Pablo, urog na sa mga motorista, magbalon pirmi ning labing pag-ingat, nga ni makaibitar sa anuman na diskwido. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Piling pampublikong eskwelahan sa Albay nakaresibinin hygiene kits gikan sa Ako Bicol Party List katuwang ang Sunwest Care Foundation. Yan sa istorya ni Carmelo Balya. Pigpapasalamat kang grade 6 student na si Shane Eunice kan Buena Vista Elementary School ang naresibing hygiene kit gikan sa Ako Bicol Party List. Dakulang bagay para sa siring niyang estudyante sa pag-ibitar sa nagraralakop na virus arog kang COVID-19. Mahalaga ang paghugas ng kamay para maiwasan ang COVID. Naging posible ang aktibidad sa pakikipagtabangan kan Sunwest Care Foundation as in Children International. Total na 1,600 na estudyante gikan sa Buena Vista as in Mataanag, Legazpi City ang nabinipisyohan kan aktibidad kasudma. Kabali man digdi ang mga estudyante sa Budyaw as in Matnog Daraga asin sa Kirangay, Kamalig, Albay. Para kay Alvin Miranbete, magayon ang gad andarang katabangan kan hygiene kit sa mga estudyante ninda sa Budyaw Elementary School, maski kaya nagdidikit na ang kaso kan COVID-19 sa reyon, maigot man da giraray nindang pigpapautob ang mandatong health protocols. Kasabay na digdi ang piring paghugas din kamot asin pag-alkohol. Team po na nagpasiring po digdi, dako lang pong inot-inot, dako lang pasalamat. Ta sarap po sa beneficiary ang mga estudyante kang Budyaw Elementary School. Sana bako lang po sa ngunyan, sa may maabot pang mga aldaw na matabang pa po ni tabang ang mga kaakian. Sigon sa Executive Director kan Sunwest Care Foundation na si Gemina Quiros, obheto nindang padagos na makatabang sa pagprotehir sa salud kan kaakian. Sa roongani sa mga nahiling nindang epektibong paagi, iyo ang pakikipagtabangan ninda sa pananaonin hygiene kits. Sa araw na ngayon, namigay po ang Ako Bicol Party List, katuwang ang Sunwest Care Foundation at Children International Philippines para bigyan ng mga sabon itong ating mga estudyante dito sa Buena Vista at sa iba pang schools na kailangan ngayon ng sabon dahil nga syempre ano pa rin tayo, nasa pandemya pa din tayo, bagamat nakakausad na tayo, medyo nasa new normal na po tayo. Ngunya na aga, binisita man kan partido ang Padang Elementary School asin Buyuan Elementary School sa syudad nin Legazpi, kung sain maugmaman ang kaakian sa hygiene kits kan partido. The health program. For this activity, we partner with the Ako Bicol Party List. Kumbaga, it's resources pooling. We have alcohol, and then the Ako Bicol, meron naman silang soap. So, nagpartner kami, nag-collaborate for this activity. Sa aga, matatawan manin hygiene kits ang nasa 410 na estudyante sa Nagas Elementary School sa Tiwi asin 174 man na estudyante kan Kagbulakaw Elementary School sa Bakakay, Albay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Pagluya sa produksyon ni Nabaka sa Catanduanes, nanutaran, asin harana ni kasurog para sa aldaw nin mga puso, pinanginotan kan PNP Bicol. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Produksyonin abaka sa Catanduanes nagluya. Nagkapirang ahensyas di gobyerno, nagpaabot naman pinansyal na ayuda, ngani makapagtaong asistensya sa mga apektadong parauma. Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana. Kinumpirmar kan provincial agriculturist kang Catanduanes sa Sinalia Teves na nagkaigwanin pagluya sa produksyonin abaka sa saindang probinsya. Ini-epekto subuot kan mga nag-araging bagyo asin maraot na panahon sa rehiyon kan nakaaging taon. Sigun kay Teves, nasa 32,000 hektaryang tanumanin abaka sa probinsya ang kinakaipuan na ipaisararom sa revitalization asin rehabilitation. O buot sa biyon, iniandagang kinakaipuan nindang mapabaskog nga niliwat ng matanumanin abaka. Bilang abaka capital of the Philippines, Padago subot ang ginigibong espresos kan gobyerno probinsyal nga ni matabangan na haros 14,000 paraoma sa 11 banwaan kan probinsya na apektado sa pagluya kan produksyonin abaka. Saro na nga ni sa mga pinagigibon nindang lakdang iyuan pagkikipag-koordinar sa Department of Agriculture. Kung sain, sa iya man na sinabi na nagdonaran na hensya nin labi sa 69.9 milyones pesos bilang suporta sa mga paraoma. 33 plus 11, we hired 44 local abaka technicians para po tulungan ang mga barangay na mairehistro ang mga abaka farmers habang may pundo. Kasi pag hindi natin na-ride on doon, baka mahirapan yung mga barangays natin na mag-register ng mga abaka farmers kasi that would entail additional expense on the part ng barangay. Apera sa Department of Agriculture, katawag man ng gobyerno probinsyal ang Doli Bicol na nakapagtaong alalay man sa 3,603 na paraoma sa probinsya sa paagikan sa indang tupad program. Katunayan subuot, nagpapadagos pa ang oryentasyon kan ahensya sa indang piling benepisyaryo. Kumpara sa normal na paglinig sa tinampo, kinakaipuan kan mga benepisyaryo na maglinig sa mismong plantasyonin abaka sa indang banwaan sa laog nin 15 aldaw asin 4 na oras kada aldaw. Tapos na po ang profiling ng abaka farmers sa Catanduanes and we are just waiting para po ma-release yung sa procurement process pa kaya itong sa abaka suckers and the farm equipment ayan, and mga ibang inputs like for example the chemicals na gagamitin doon sa abaka disease eradication and management. Apera sa pigtaong asistensya kan duwang ahensya, dagos man na pigbiklad ni Teves na may 15 milyones pesos na pigtagamang pondo ang gobyerno probinsyal nga ni mabuhay liwat ang produksyon kan abaka sa saindang probinsya. Nangapodan man si Teves sa saindang mga paraoma, ibitara na ang tuhada o ang pag-aninin abaka sa bago tamang panahon. Nasaro man sa pigtutubudan nindang kausa sa pagbaba kan produksyon kan abaka na nakapalaman sa Sustainable Abaka Development Ordinance. 18 sundo 24 bulan pwedeng aniyon ang abaka. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. BGMP Santo Domingo nagkondusir nin tree planting activity as in feeding program katakod kan selebrasyon kan aldawnin mga puso. Yan sa istorya ni Carmela Obalya.
Bilang pakisumaro sa selebrasyon kan aldaw nin mga puso, nagkondusir ang Santo Domingo District Jail nin tree planting na ginibo sa San Andres Resettlement Site sa Santo Domingo, Albay alas 8 kasubagong aga. Sigon kay Jail Officer 2 Divina Kiamno, total na 30 binhi nin nara asin mahogany ang naitanom ninda katuwang ang konseho kan nasabing barangay. Dugang pa ni Kiamno, pagpapadagos na naman ini kan sa indang Adapt a Tree program na 5 taon na ngunyan. Asin huli ta aldaw manin mga puso, nagtutubod man si Kiamno na aldaw man iningan ipamati man ang pagpadaba sa kapalibutan. Namin ngayon, we're so happy the Santo Domingo District Jail headed by SJO4 Artur and Briñas na binigyan kami ng additional 300 square meters na adapted planting site dito sa San Andres. Presente man sa aktibidad ang Municipal Environmental and Natural Resources Officer na si Justiniano Balingbing na ugmuman sa pagpapahiling na pagmakulog kan Municipal District Jail. Ini ang ano nga po ninda every quarter or if possible nagano sinda di by monthly ta ma-maintain ini nga po ang activity mo niyan po ining ring weeding, brushing para po ining mag-thrive ining pigtaran nila kasi minsan magiging useless ining tree planting activity ta after pagkatanom babarayaan wala ki maintenance na mangyayari. Ini po ang magayon na naginibukan BGMP na bako lang after tree planting, i-abandon, useless na programa. Apwera sa tree planting activity, nagkaigwaman in feeding program sa 26 na indigenous family sa Banwaan ang nasabing hepatura. May tema ng aktibidad na Give Smile on Hearts Day. Segun sa punong barangay na si Evelyn Banua, dakulang bagay ng gadaan pigigibong espuersos kan BJMP, apwera kay asendang residentes, nakikinabang man maski ang kapalibutan. Sa BJMP Santo Domingo sa pagtabang po ninda para ma-preserve po ang satuyang kalikasan na matanuman po giraray ang mariplant po sa mga kahoy na nawawara po digdi sa satuyang kabuludan. Laom ni Banua, lugod dai na magsawa ang hepatura sa pagtao sa indanin pagmakulog asin maging panalmingan man kan iba pang mga nanunungdan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Harana ni kasurog para sa aldaw nin mga puso pinanginotan kan PNP Bicol. Ang mga eksena aramunta sa istorya ni Nomar Corporal. Nanauning pulang lobo, asin ang harana pa ang mga personalis kang Bicol PNP sa mga nag-aaragi sa ampang kang Kampo General Simeon Ola. Iniman ang sa indang simpleng paagi nga ni makapagtaong kaugmaan sa publiko sa selebrasyon kang aldaw ni mga puso. Maski na nga ni naguran, dainanggad na pugulan ng kapulisan. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, taon-taon na ninday ning pigigibo. May tema naman ang selebrasyon ngunya na taon na harana ni kasurog para sa araw ng mga puso. Nakatoka naman ang personalis kang Highway Patrol Group sa pananauning lobo. Para showing of love and saying thank you sa lahat po ng mga pagmamahal, sa lahat ng suporta na nakukuha po ng PNP. Wala po kami kung wala po yung love ng ating community. So lahat po ng mga information na ibibigay po sa amin ay nakakarating sa amin. Part of saying thank you na rin po ito during Valentine's Day. Ang magkaklaseng sinda Angel asin Blanche kang Bicol University College of Science. Natauan man kampulang lobo. Maski single, dawa pa paano da na matian nindang espesyal man sindangon niya na aldaw. Thankful po kasi may ganyan pong activity yung ating mga kapulisan po. Wala pa po. Thankful po kasi feeling special na rin kami ngayon kahit walang Naging posible man ang aktibidad sa pakikipagtabangan kang Philippine Dental Association asin SMCT Legazpi na daing sawang nagsusuporta sa mga programa kang PNP. Andyan din po yung mga kapartners natin sa SM, always kasama natin sa mga ganitong endeavor. And yung mga hindi na nagpapakilala ng mga tulong galing sa ating mga stakeholders. Mientras tanto, sinurpresa man kang Rapu-Rapu Municipal Police Station sa pamayo ni Police Captain Philip Nathaniel San Binaventura ang mga paratukdo, mga personalis kang lokal na gobyerno asin iba pang residentes kang Banwaan, kung sain maugmang nakaresibian mga inining burak asin tsokolate kasubong aga. May temang aktibidad na pagbigay saya sa araw ng mga puso handog ng Rapu-Rapu MPS.
Ugmaman maging ang mismong personalis kang istasyon, ulit ang maskisinda, nakaresibi man ng regalo gikan sa sendang hepe. Actually, surprise kami, First time digdi nangyari ini, kaya dakulaon na inisyatibo kang Rapo-Rapo MPS ang bagay na ini. Happy ang MTC Rapo-Rapo family. Thank you, ma'am. Happy po ako today kasi kahit paano naka-receive ako ng flowers. Happy Hearts Day to all. Thank you. Thank you so much. This is my first time to receive the flowers. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Maugmang aldaw nin mga puso, mga kaaksyon, lugod, bako sana sa aldaw na iniipamati taan sa tuyang pagpadaba, kundi ugali unta uro aldaw ang pagpamati nin pagpadaba sa satuyang mga pamilya, magin sa satuyang kapwa. Asin syempre, daita man paglingawan na padabaon an satuyang mga sadiri. Asin yanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat.